Oh. Oh, ya mak ini yang santai. Oh. Woi. Tur. Bangun, oi. Woi. Ah, berani. Bulan puasa nak tidur bae. Samo bae. Dasar puasa. Tidur terus. Baik banyu, baik banyu. Banyu, banyu. Mano lokak banyu ni? Ah, ada banyu. Ai, tadi belum jugo. Dio dak tau jugo. No, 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 no. Wah, lemak, woi. Mano banyunyo? Ayo, mano banyu tadi? Ah, yang banyu. Ah, lamonyo kamu. Ya, ai, banyu apo ini, oi? Bagus, banyu. Tahu, ayo. Nak makan, oi. Wow. Oi. Makan daun, banyu apo ini? Alga mambu. Mambu anak setan ini. Kau pulo. Oi, oi, hidup terus kau di puaso, hidup terus. Lemes, oi, badan puaso ini ni. Oi, jangan jadi alasan puaso galo. Ya, biaso bae. Lemak pacak makan. Bangun kan kau? Kamu ni. Kena siram. Iyolah, bangun, mambu pulo banyu ni no. Oh, kasih akal kamu ni. Seger. Banyu apo ini ni? Banyu bagus sungai ni tu. Ai dah. Anu puaso lah, siumek ni lah wong puaso. Lain nian kamu dak pernah puaso cak ini. Oh, puaso, puaso jugo, oi. Ya sudah lah kamu makan nasi padang habis tigo piring. Oi, kalu kau emang tahan nak sampe sore, mudah solusinyo. Deket itu danau no. Jadi maksud kau berendam? Heeh. Ai, buayo galo danau ini, Jo. Ai, katik dah. Kau jugo lah kepalangan basah. Katik asuransi kalu geret buayo di sini. Kalu kepanasan berendam. Jingoklah bebek. Bebek biasa panas berendam dio. Jo, manusio, Jo, ini ni besak hargo diri aku. Kau lain hargo diri kau dak katik. Ai, kau geret buayo aku. Katik, oi, mana ada tempat cak ini ada buayo. Ya sudah, eh, aku berendam, eh. Oh, iya, seger. Jangan tedok bae, mentang lah puaso nak tedok bae kau ni. Oi, ai dah main ojek pun dak kamu. Sabar, oi. Batal puaso kau. Ai, dak pacak ni. Dak, aduh, dah nanggung tedok bae. Mano bang tadi? Baik, kita jingok. Baik. Woi. Lah, kau ni belum terjun. Ai, dalam dak, eh? Ai, cetek, oi. Cetek, oi. Ai, ngeri aku, gilo kamu. Dak apo-apo. Takut nian aku, kagek ado tunggak sini, no. Idak, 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 idak ado apo-apo. Idak.